皆様、ようこそ、真理の拝へ。私はあなたの案内人、古き唯一伝えと、真言な知識をひこどくものです。死薬出発道。この日は、単なるカレンダー章の日淵ではありません。それは、神と人間が最も深く、そして、死には危険な形で共作する、特別な会員された幾日なのです。今日、あなたは、何を知り、何を避けねばならないのか。その魅力を、共に探りましょう。悪度ままる四月。洪水が、黄金色に小湧き、大地の恵みが満ちあぐれるこの機会は、古来より日本人にとって、特別な意味を持っていました。今日、関串初見をめぐる伝統、祭り、そして、裸なるミスティックな信仰のブエルを、弾がしていきます。特にこの時期、日本の神見へ、感謝を捧げる最も重要な意識の一つが知り行われます。それは、意志信仰における、信長期、神嘗祭。神々に、神滅を捧げる意識に象徴される、収穫への深い感謝と、美形の年です。私たちの祖先は、この日をどのように迎え、何を信じ、そして何を禁じたのでしょうか。この日の精神的な南進は、まさに、新潮キーモルにあります。太陽の光によって固まれたども髄、その恵みを固なかる最高神、天茶第五神、天照大神。異時期信仰では、天候壁画がその年の神滅を最初に天茶第五神に捧げる、国家にとってふとも重要な給仕が知り行われます。これは単なる収穫期ではありません。それは、大地の生命力、太陽の恩惠、そして私たちをかむ神々への信心なる感謝を形にしたものです。米は、古くから日本人にとって単なる食料以上の意味を持ち、魂が放る神聖なものとされてきました。ボタマスという漢字が、初始発の手間をかけて作られることから、初始発の神が拝るとも言われるほどです。この意識は、天皇フェチカから国民に知るまで、日本全体が神ま町の恩惠に感謝し、国の繁栄と平和を祈る、まさに精神の根幹をなす形式なのです。そして、その根底には、太古の昔から自然のあらゆるものに神が計ると信じてきた、日本独自の多神教、アニミズム的な信仰が待ち築いています。目に見えぬ力への資源、それがこの日のたまりなのです。さあ、この神聖な日の根源をこもるため、遥か太古の神話の世界へと背いましょう。私たちの国、日本のさ成り立ちと深く関わる天茶第五神の物語です。古鹿、高田園、高間ヶ原に新作する天茶第五神は、太陽の野神であり、森楽マシアスをさみらす光そのものでした。しかし、彼女の地である女作指南名、スサノオノミコトの乱暴老界に深く心を痛め、怒りと悲しみのあまり、テネガン語、天の岩戸という顔の洞窟に隠れてしまわれたのです。想像してみてください。世界から太陽の光が使われた、その恐ろしい暗々を。大地は枯れ、作物は育たず、漆木神々が、パコシ、博多園も、伊尹中国、芦原の中区にも、混沌に包まれました。すべての神々が、途方に暮れる中、地域の神々が集まり、天正第五神を、援護から誘い出すための側をかみります。そして、援護の前で、奇妙な祭りが繰り広げられました。天狗主売名、天のうずめの御事が反落になり、塔を交差にして、そのさ上で神がかりの者を戻り、ハヘクマ、ヤオヨロズのハイムは、そのがじゅうな子にどっと笑い声を上げました。外の騒がしさに、天正第五神は、なぜ私が隠れているのに、神もは楽しそうに笑っているのかと、不思議に思い、援護を少しだけ開きます。その次に、ルチラの神が援護をこじあらけ、世界に再び光が戻ったのです。この物語は、光のうささ、そして
共通体の地下画が血を内輪なることを教えてくれますが、メソの起源にもつながります。天正大御神は世界を照らすだけでなく、地上の人々とが添えることのないよう東水をかなむシヒシュマキド神でもありました。その後、天正大御神は自らの孫であるミニ運命ニーニギの御事をイン中国へ昇臨させるキー三州の神器とともにコマタムの神聖な東水を受けられました。これこそが日本の地で名作りが始まる端拠であり、私たち日本人にとってメゾが単なる食料ではなく、神門からの恵み、命の縁として結ばれる理由なのです。この神話はシェヤク始発日という日が持つ陸上への感謝、神魔とのつながり、そして生命の薄なさを深く示唆していると言えるでしょう。さて、この特別な日に運命が私たちに語りかける印について見ていきましょう。古来より人々は自然や日常の中に隠されたメッセージを読み取ろうと謳めてきました。天気や自然の書、印。地地からみ、夏季。甘くて栄養リフな時は、古くから日本の秋の果物として親しまれてきました。神様への公務としても誓われることが多いです。キノコ。特に香り高い草葉、松茸は秋の味覚の王様。シンプルな焼き物や土俵焼死でその繊細な香りを楽しみましょう。他のキノコ富田も未承知や数め物で美味しくいただけます。信州、新酒、新滅で繰られた日本酒はフレッシュで芳醇な香りが特徴です。神民への公務としても用いられますが、家族で育みここわすことで収穫の喜びを分かち合います。家族や大切な人との仕事。この日は一人で食べず、家族や大切な人と食卓をまずみ分かち合うことが重要です。共に恵みに感謝し、払い、範を深めることで、死での喜びは一層大きなものとなります。実宅は家族の分盛りと感謝の心が満ちる声なる場所となるでしょう。さて、この特別な日を物やかに、そして恵み深く過ごすために私たちが避けるべき緊急オルについて、その真言な理由とともにひょこどいていきましょう。古き教えは単なる迷信ではなく、先人たちの知恵と経験から生まれた生きていく上での深い教訓です。主な緊急、避けるべきをないと、その理由、肥料、特にキスの浪費と粗末な緊急、特に明日をはじめとする資料を役立たりとも書幕にすることなかれ、理由と結果、古来より神身からの恵みであり、日本人の命の門とされてきました。名記録には、白自発の神がおごると言わこ言われ、それを粗幕にする公味は、収穫の神身を深く怒らせると信じられています。その結果、将来の腐えや貧困、病気を騒ぎ、家庭から色笠が使われると伝えられています。食べ物を捨てることは、神への暴徒であり、命そのものを軽んじることにつながります。誰や電気といった資源もまた、自然からの恵みであり、無駄財は深むべきです。不平不満、愚痴、他人の銀口一途緊急。この日は、不平不満や愚痴、他人の悪口を口にするべからず、理由と結果、感謝の年が、無とも重要視されるこの日に、不平不満を口にすることは、神民への感謝の心が薄れていることの表れとされます。不知の言葉、言葉は、不知のエネルギーを引き寄せ、あなた自身と周囲に停止し、運気をのんざけます。他人の悪口や陰口は、無割れを生み出し、人間関係に亀裂をもたらし、結果として孤独や不幸を寒くと信じられています。この日は、ポジティブな言葉と感謝の気持ちで満たされるべきです。自然や収穫物への不敬な興味、緊急。
大地をこのす興味や収穫物を足で踏みつけたり投げ捨てたりすることは顔に深むべし。理由と結果。山や川、天々にはそれぞれ神がおごるとされており、それらをものす公味は土地の神や実物の神を残らせ、祭を裁く恐れがあります。例えば、ゴミの不法投棄や天他の作物をさまつけることは、その土地の精霊たちの怒りを買い、収穫量の減少や弊害、さらには地域全体への不運につながると伝えられています。収穫物は命の象徴であり、足で踏むなどの不敬な興味は、未能そのものを暴動する公味とされます。矛い、好知論、怒りの感情。緊急、家族や友人との歯のい、好知論は絶対に避けるべきです。理由と結果。この日は、律令への感謝を通じて、共通体の何を求ぶ日です。殿井や好知論は、その何を流し、家庭や周囲に不合と不問な空気をもたらします。何をかそんじる日本の精神において、怒りや多相違は最大の変れの一つとされ、家内安全や心の平分を保つまである、木なずの流れを悪くします。結果として家族間の藩が上回り、不幸な出来事を引き起こす原因となると信じられています。過度な金銭後、ギャンブル、投収的な興味。緊急。金銭への執着やギャンブル、投食的な興味は、この日のこのらかな精神にそぐわないとされます。理由と結果。この日は、大地の恵みと神名への感謝に焦点を当てるべき日であり、過度な金銭後は、そのこのらかな精神を探らせるとされます。ギャンブルや一血全金を洗うような投資は、感謝の気持ちよりも、オスが先行する公味であり、神ママの恵みから遠ざかると考えられます。これにより、思わぬ損失や不運を招き、心の安定を使う可能性があります。地祖見月と感謝の心が真の豊かさを呼ぶとされています。Namun, jauh sebelum nama Lukas dikenal, energi hari ini mungkin sudah dirasakan dan diinterpretasikan oleh kepercayaan animisme dan pagan yang menghormati siklus alam dan kekuatan gaib. Lukas sendiri adalah sosok yang luar biasa, seorang tabib, seorang seniman, dan seorang penulis Injil. Oleh karena itu, hari ini seringkali menjadi momen bagi mereka yang mencari penyembuhan, baik fisik maupun spiritual. Mereka yang mendambakan kebijaksanaan dan inspirasi untuk berkarya, serta mereka yang berharap akan perlindungan dan bimbingan ilahi. Doa-doa yang dipanjatkan pada hari ini sering berpusat pada kesehatan, keberlimpahan panen, kejelasan pikiran, dan bahkan jodoh. Ada keyakinan bahwa kekuatan penyembuhan yang terkait dengan Santo Lukas dapat meresap ke dalam ritual dan permohonan yang dilakukan dengan tulus, sementara kebijaksanaannya menginspirasi mereka yang mencari jawaban. Kisah tentang Santo Lukas adalah sebuah narasi tentang dedikasi, belas kasih, dan pencarian kebenaran. Lahir di Antiokhia, Suriah, di sebuah kota yang kaya akan perpaduan budaya Yunani dan Timur Tengah, Lukas tumbuh dalam lingkungan intelektual yang maju. Dia bukan seorang Yahudi, melainkan seorang Yunani, dan profesinya sebagai seorang tabib, dokter, memberinya perspektif unik tentang penderitaan manusia dan kebutuhan akan belas kasihan. Sebagai seorang tabib di zaman kuno, Lukas pastilah memiliki pengetahuan mendalam tentang herbal, anatomi, dan seni penyembuhan yang telah berkembang selama ribuan tahun. Namun, lebih dari sekadar mengobati tubuh, ia memiliki pemahaman yang mendalam tentang jiwa manusia dan kerapuhan eksistensinya. Pertemuannya dengan Santo Paulus mengubah jalan hidupnya secara radikal. Ia menjadi murid Paulus dan menemani rasul tersebut dalam banyak perjalanannya yang penuh tantangan, menyebarkan ajaran Kristus ke seluruh dunia Mediterania.
Apa yang membuat Lukas begitu istimewa? Ia adalah satu-satunya penulis Injil yang bukan merupakan saksi mata langsung kehidupan Yesus. Namun, ia melakukan riset yang cermat, mewawancarai banyak saksi mata, termasuk para wanita yang memainkan peran penting dalam pelayanan Yesus, seperti Bunda Maria sendiri. Oleh karena itu, Injil Lukas dikenal karena detail-detail yang kaya, khususnya tentang masa kanak-kanak Yesus, kelahirannya, dan kisah-kisah belas kasih yang tak ditemukan di Injil lain, seperti perumpamaan anak yang hilang, orang Samaria yang murah hati, dan doa Bapa kami. Ia menekankan universalitas pesan Kristus, bahwa keselamatan adalah untuk semua orang, tanpa memandang ras atau latar belakang. Gaya penulisannya yang puitis dan mengalir mencerminkan kepekaan artistiknya. Legenda juga menyebutkan bahwa Lukas adalah seorang pelukis, seniman ikonografi pertama yang melukis potret Bunda Maria, sehingga ia menjadi pelindung para seniman. Ini menjelaskan mengapa orang-orang sering memohon inspirasi artistik pada hari raya ini. Ia meninggal di usia tua, dipercaya wafat secara alami, atau mengalami kemartiran di Yunani, meninggalkan warisan yang tak ternilai berupa Injil dan Kisah Para Rasul, dua kitab yang memberikan kontribusi terbesar bagi pemahaman kita tentang Yesus dan gereja awal. Melalui hidupnya, Lukas mengajarkan kita tentang pentingnya belas kasih, kebijaksanaan, dan keberanian untuk mencari dan menyebarkan kebenaran, bahkan di tengah dunia yang penuh tantangan. Ia adalah simbol penyembuhan holistik, tubuh, pikiran, dan jiwa. Kita beralih ke tanda-tanda takdir, pesan-pesan tersembunyi yang alam kirimkan kepada kita pada hari ini. 1. Pertanda rakyat. Cuaca. Tak terduga, jika pada 18 Oktober tiba-tiba turun hujan lebat setelah periode kering, itu adalah pertanda keberuntungan dan kelimpahan yang akan datang, terutama dalam hal rezeki dan kesuburan tanah. Para petani akan merasa lega karena hujan ini membawa janji panen yang baik. Chanitasin syatata. Penyucian ruang. Setelah mandi, bersihkan rumah Anda secara menyeluruh. Singkirkan barang-barang yang tidak perlu, bersihkan debu, dan pastikan setiap sudut bersih. Setelah itu, ambil lilin putih, nyalakan, dan letakkan di tengah ruangan utama. Sambil memegang lilin yang menyala, berjalanlah mengelilingi setiap ruangan di rumah Anda, dari arah timur ke barat. Memvisualisasikan cahaya lilin, mengisi setiap sudut dengan energi positif, mengusir kegelapan dan stagnansi. Anda juga bisa menyemprotkan larutan air dengan jeruk nipis atau minyak esensial ke seluruh ruangan. Ucapkan, rumah ini adalah kuil kedamaian, dipenuhi cahaya, kebahagiaan, dan berkah. Segala energi negatif pergi, tak kembali. Yang harus dilakukan setelahnya, biarkan lilin terbakar hingga habis di tempat yang aman, jika memungkinkan, atau biarkan selama minimal 1 jam. Setelah itu, buang air sisa mandi dan air pembersih rumah ke tanah, sebagai persembahan untuk bumi agar menyerap energi negatif. Rasakan suasana rumah yang lebih ringan dan diri Anda yang lebih tenang. 2. Ritual doa untuk kesehatan dan penyembuhan. Tujuan: memohon kesehatan fisik, mental, dan spiritual, serta perlindungan dari segala penyakit dan bahaya. Apa yang dibutuhkan? 1 gelas air bersih, lebih baik air mineral, atau air yang didiamkan semalaman. Lilin berwarna hijau atau putih. Hijau melambangkan penyembuhan, putih melambangkan kemurnian. Tempat yang tenang dan sunyi. Gambar atau patung Santo Lukas, jika Anda seorang Kristen, opsional. Kapan dan bagaimana melakukan? Lakukan ritual ini di malam hari, sebelum tidur. Duduklah dengan tenang di tempat yang sudah Anda siapkan. Nyalakan lilin, letakkan gelas air di depan Anda. Pejamkan mata dan tarik napas dalam-dalam. Pusatkan perhatian pada detak jantung Anda.
visualisasikan diri Anda atau orang yang Anda doakan dikelilingi oleh cahaya penyembuhan berwarna hijau terang. Yang harus dilakukan. Setelahnya, baca kembali apa yang telah Anda tulis. Cari pola, pesan tersembunyi, atau jawaban yang mungkin telah Anda dapatkan. Kadang-kadang, wawasan tidak datang secara langsung, tetapi terungkap secara bertahap dalam beberapa hari ke depan. Simpan tulisan Anda di tempat yang aman sebagai catatan dari perjalanan pencarian hikmah Anda. Percayalah pada intuisi Anda dan bertindaklah berdasarkan wawasan yang Anda peroleh. Tradisi kuliner hari ini. Pada Sabtu Mistik, Hari Kebangkitan Hikmat, tradisi kuliner cenderung berpusat pada kesederhanaan, penyembuhan, dan berbagi. Makanan yang disajikan sebaiknya yang menyehatkan dan mudah dicerna, melambangkan kemurnian dan perawatan diri. Contohnya, jamu-jamuan tradisional seperti kunyit asam atau beras kencur sangat dianjurkan untuk menjaga kesehatan tubuh dan meningkatkan vitalitas. Sup herbal, bubur kacang hijau, atau sayur-sayuran segar adalah pilihan yang baik. Hindari makanan yang terlalu pedas, berlemak, atau mewah, karena dipercaya dapat mengganggu keseimbangan energi dan menjauhkan kita dari spiritualitas. Yang terpenting adalah semangat berbagi. Sajikan makanan yang Anda buat kepada tetangga, teman, atau mereka yang membutuhkan. Tindakan berbagi ini bukan hanya bentuk amal, tetapi juga ritual untuk mengundang berkah dan rezeki berlimpah kembali kepada Anda. Dipercaya, setiap suapan yang diberikan dengan tulus akan kembali berlipat ganda dalam bentuk kebaikan dan kemakmuran. Dan sekarang, kita sampai pada bagian yang paling krusial, larangan utama hari ini. Ini adalah pamali, pantangan-pantangan yang tidak boleh Anda langgar, karena melanggarnya dapat membawa konsekuensi yang jauh lebih besar dari yang Anda bayangkan. Ingat, di hari yang penuh energi ini, setiap tindakan dan niat Anda memiliki kekuatan yang diperkuat. 1. Jangan menyapu di malam hari. Ini adalah pantangan yang sangat tua dan berlaku di banyak budaya. Melukai hewan, bahkan serangga kecil, tanpa sebab yang jelas, di hari ini adalah tindakan yang mengganggu keseimbangan alam dan dapat membawa karma buruk. Alam semesta akan membalas perbuatan Anda, mungkin dalam bentuk penyakit atau kehilangan yang tidak terduga. Hormati semua bentuk kehidupan. 10. Jangan mengabaikan atau tidak menghormati orang tua leluhur. Menunjukkan rasa tidak hormat kepada orang tua, sesepuh, atau melupakan leluhur di hari yang penuh dengan penghormatan terhadap kebijaksanaan kuno ini adalah pelanggaran besar. Ini dapat menutup pintu berkah dan perlindungan dari para leluhur dan dari alam semesta. Luangkan waktu untuk menghormati mereka, baik melalui doa, kunjungan, atau sekadar mengenang mereka dengan hormat. Para penjelajah sekalian, 18 Oktober bukanlah sekadar tanggal, melainkan sebuah undangan untuk lebih memahami diri kita, lingkungan kita, dan kekuatan tak terlihat yang bekerja di sekitar kita. Semoga kearifan yang telah kita bagi hari ini menjadi bekal berharga dalam perjalanan hidup Anda. Ingatlah, alam semesta selalu berbicara jika kita mau mendengarkan. Tetaplah terhubung dengan kearifan kuno, jaga diri Anda, dan sampai jumpa di perjalanan misteri berikutnya. 이번에는 인간의 지혜를 빌려 나무를 다듬고 흙을 반죽하며 가장 견고하고 아늑한 보금자리를 만들었습니다. 또한 곡식 창고를 튼튼히 하고 쥐와 벌레가 들어오지 못하게 막으며 농사의 풍년을 위한 신성한 기운을 불어넣었습니다. 그렇게 지어진 집은 비바람에도 끄떡없었고 곡식 창고는 언제나 가득 찼습니다. 인간들은 비로소 평화롭고 풍요로운 삶을 누리게 되었습니다. 성주시는 그 후로도
매년 가을 수확의 기쁨을 함께 나누고 겨울의 고난을 함께 이겨낼 수 있도록 집안을 보살폈습니다. 그는 집에 대들보에 자리 잡고 가족들의 기침소리 하나, 한숨소리 하나까지도 귀 기울여 듣고 모든 재앙으로부터 집안을 지켰습니다. 그래서 이날 가을 거디가 끝나고 겨울을 맞이하는 길목에서 우리는 성주신께 깊이 감사하고 앞으로의 평안을 기원하는 것입니다. 그의 이야기는 단순한 신화가 아니라 척박한 환경 속에서도 끈질기게 삶을 일구어 온 우리 조상들의 지혜와 희망, 그리고 공동체 정신을 상징하는 깊은 메시지를 담고 있습니다. 이제 10월 18일 가을서리의 심판일에 나타나는 운명의 징후들을 살펴보겠습니다. 운명의 징후, 민속 속의 지혜. 민속적 기륭 예언, folk omens. 날씨와 수확 관련 예언. 1. 이날 서리가 일찍 내리면 겨울이 일찍 오고 추위가 매섭다. 서리는 겨울의 전령입니다. 이른 서리는 자연이 우리에게 다가올 추위에 대비하라고 보내는 강력한 경고이니 겨울 채비를 서둘러야 합니다. 대비하지 않으면 고통스러운 겨울을 맞이할 수 있습니다. 기. 감나무에 까치밥이 많이 남으면 다음 해 풍년이 든다. 까치밥은 새들을 위한 배려이자 자연과의 공존을 의미합니다. 많은 까치밥은 그만큼 수확이 풍성했다는 증거이며 자연에 대한 감사가 내년의 풍요를 부른다고 믿었습니다. 욕심 부리지 않는 마음이 복을 부르는 것이죠. 3. 늦가을 바람이 거세면 겨울에 눈이 많이 온다. 바람은 습기를 머금고 옵니다. 거센 바람은 멀리서 많은 눈구름을 몰고 올 징조이니 겨울철 눈볼에 대비해야 합니다. 이는 자연의 변화를 읽는 조상들의 지혜였습니다. 4. 이날 맑고 푸른 하늘이면 겨울이 포근할 징조이다. 하늘의 청명함은 곧 대기의 안정과 온화함을 뜻합니다. 온화한 날씨가 계속될 것이라는 기대를 담고 있으며 이는 평화로운 겨울을 예고하는 길조로 여겨졌습니다. 저녁 노을이 붉게 물들면 다음 날도 맑고 포근하다. 붉은 노을은 대기 중 먼지나 습기가 적어 태양빛이 잘 통과한다는 증거입니다. 이는 날씨가 맑게 유지될 것을 의미하며 농사꾼에게는 중요한 지표였습니다. 낙엽이 늦게 떨어지면 다음 해 봄이 늦게 온다. 자연의 순리는 연결되어 있습니다. 낙엽이 늦게 진다는 것은 나무가 아직 겨울 준비를 덜 했다는 뜻이고 이는 봄이 찾아오는 시기에도 영향을 미친다고 믿었습니다. 자연의 흐름에 순응해야 함을 보여줍니다. 7. 이날 새떼가 남쪽으로 일찍 이동하면 추위가 빨리 찾아온다. 새들은 본능적으로 기후 변화를 감지합니다. 이들의 이른 움직임은 머지않아 혹독한 추위가 닥칠 것이라는 자연의 경고이니 겨울 대비에 만전을 기해야 합니다. 가정 및 재물 관련 예언. 1. 이날 주머니가 가벼우면 겨울 내내 궁핍하다. 가을 거디 후 재물을 모아 겨울을 대비하는 시기입니다. 이때 주머니가 가볍다는 것은 미래에 대한 대비가 부족함을 의미하며 이는 실제로 겨울철 어려움으로 이어질 수 있었습니다. 절약과 비축의 중요성을 강조하는 예언입니다. 집안에 먼지가 많으면 재물복이 달아난다. 청결은 단순히 위생의 문제가 아니라 복을 부르는 중요한 요소로 여겨졌습니다. 먼지 쌓인 집은 게으름을 상징하고 이는 재물의 흐름을 막는다고 믿었습니다. 깨끗한 환경은 긍정적인 기운을 불러옵니다. 3. 이들의 운명은 대체로 안정적이며 꾸준한 노력과 인내를 통해 결국 사회적으로 존경받는 위치에 오르거나 가족과 공동체의 든든한 기둥이 됩니다.
물질적인 풍요뿐만 아니라 정신적인 깊이와 지혜를 겸비하여 많은 이들에게 큰 영향을 줄 수 있는 사람으로 성장합니다. 4. 이날의 길한 이름들 Auspicious Names for this day. 이날은 서구의 이름의 날 개념과는 다르지만 한국에서는 계절의 의미를 담거나 특정 가치를 지향하는 이름을 선호하는 풍습이 있습니다. 특히 가을의 풍요와 지혜, 그리고 다가올 겨울의 강인함을 상징하는 이름들이 길하게 여겨집니다. 예를 들어 가을, 결실, 든든과 같이 계절의 의미를 직접 담은 이름이나 지혜, 치휘, 현서, 셴루이, 예지, 루이지와 같이 지혜를 상징하는 이름들이 좋습니다. 이날 태어난 아이에게 지혜라는 이름을 지어준다면 그녀는 명석한 두뇌와 깊은 통찰력으로 세상을 바르게 보고 현명하게 살아갈 것입니다. 어떤 어려움 속에서도 현명한 판단으로 자신과 주변을 이끌어가는 리더십을 발휘하며 존경받는 인물로 성장할 것입니다. 그녀의 지혜는 마치 깊은 우물과 같아 마르지 않고 끊임없이 샘솟아 주변을 밝혀줄 것입니다. 이제 10월 18일 가을서리의 심판일에 행해야 할 중요한 전통과 의례들을 알아보겠습니다. 이날은 단순히 하루를 보내는 것을 넘어 다가올 겨울을 무탈하게 나고 새로운 해를 풍요롭게 맞이하기 위한 중요한 준비의 시간입니다. 필수 전통과 의례, 복을 부르는 행위들. 성주신계, 감사제사 올리기, Ancestral Rite to 성주신. 이날은 한 해의 풍년과 가족의 평안을 지켜준 성주신께 깊은 감사를 표하고 다가올 겨울의 안녕을 기원하는 가장 중요한 의례입니다. 목표. 성주신께 감사하고 가족의 건강, 화목, 재물운을 빌며 겨울철 재앙을 막기 위함입니다. 준비물. 햅쌀로 지은 고슬고슬한 밥 한 그릇, 갓 수확한 제철 과일, 감, 밤, 대추 등 맑은 정종 청주, 정갈하게 빚은 송편이나 인절미, 그리고 신선한 나물 3가지. 모든 준비물은 정성껏 준비하고 깨끗한 새 그릇에 담습니다. 시기 및 방법. 해가 진 후 저녁 시간, 집안에서 가장 깨끗하고 신성하다고 여겨지는 공간, 주로 안방 마루나 대청 마루를 깨끗이 청소하고 제사상을 차립니다. 가족 구성원 모두가 정갈한 마음으로 모여 상주, 집안의 가장과 먼저 큰 절을 올립니다. 그 후 가족들이 차례로 절을 올리거나 두 손을 모아 간절히 기원합니다. 이때 침묵 속에서 마음속으로 성주신께 감사와 소원을 아뢰는 것이 중요합니다. 기원문. 조용히 마음속으로 되뇌거나 작은 소리로 읊조립니다. 성주신이시여, 올 한 해도 저희 가족을 보살피시고 풍요로운 수확을 주심에 깊이 감사드립니다. 다가오는 겨울에도 저희 집안에 평화와 건강, 그리고 재물이 가득하기를 비나이다. 모든 악한 기운은 물러가고 오직 길한 복만 가득하게 하소서. 이후 제사를 마친 후 제사상에 올렸던 음식들을 가족들이 함께 나누어 먹습니다. 이때 음식은 성주신의 축복을 받은 것으로 여겨져 가족들의 건강과 화합을 증진시킨다고 믿습니다. 남은 음식은 버리지 않고 다음 날 아침까지 모두 먹는 것이 좋습니다. 2. 겨울맞이 곡식 주머니 만들기 Making a grain pouch for winter. 이 의례는 겨울철 식량의 부족을 막고 집안의 재물이 끊이지 않도록 기원하는 소박하지만 강력한 주술적 행위입니다. 목표. 재물과 풍요를 불러들이고 겨울 내내 식량이 떨어지지 않도록 기원합니다. 준비물. 작고 깨끗한 비단 주머니 혹은 무명천 주머니, 햅쌀 한 줌, 팥 몇 알,
조, 좁쌀, 몇 알, 그리고 가장 작은 단위의 동전 하나.